Mā te aha e ora ai te reo rangatira o ngā mātua tīpuna? Koirā te kaupapa i āta wānangahia ai i te whare tupuna o Tamatekapua i Ōhinemutu inākuanei. Kua hoki kē atu te kōrero i ētahi o tātou, arā te Tiriti o Waitangi. He arotake i te huarahi e ora tonu ai te reo o ngā mātua tīpuna, te hāngai o te kaupapa kei te kawea haere e te kāhui paepae motuhake, arā, ki ngā rohe kāinga o te motu. He mahi uaua, he mahi ngahau. Tā mātou mahi huri haere nei i te motu, he ngahau, ko te ngahautanga o roto. Ko te putaputa mai o ngā kuikuia me ngā kaumātua i ngā whāruarua i ō rātou kāinga, ka putaputa mai ki waho kia pūhia te hau, whakaputa i ō rātou whakaaro. Aloha kia koe ra tētehi waku pātai i roto nei. Me kimihia tētehi kaupapa hei tauira kia taea te noho hei tauira mō ngā mokopuna. I ngā tau ki muri e 200 miriona tāra te rahi o te tahua I whakapaua e te kāwanatanga hei atawhai i te reo, engari kei te ngaro haere tonu. Me kī rā, me hoki mahara ki nā koroua pēnei i a Hoani Ranihau, me kī rā rātou mā i kaha nei ki te mahi i roto i nā tari kāwanatanga kia mana ai nā tikana me nā kawa Māori me te reo tonu ki roto i aua tari. Engari ka rite tino kitea i tēnei wā. I ngā wā katoa, Ā, koirā te mate ināianei, he tokoiti noa ngā pakeke hei tauira, hei tauira mō ngā, mā ngā mokopuna. Ā, me te aha, kei te, kei te uaua, kei te uaua te, te reo ki ngā, ngā mokopuna. Ka tika hoki ko te reo me te wairua o te kupu te mana o te Māori. I ngā wā ki muri i pēhia kē ki raro e te kāwanatanga. Hoi anō i āianei kua whakahauhia anō e te kāwanatanga kia riro ma te Māori anō hei whakaora. Ko tōna tika me tutukia ēnei arotakenga a te marama o Maehe a te tau e tū mai nei. Hinerangi Goodman, Te Karere.